Тетулусконна Джокуская корка Сулга, Халтарантан, Султан Сахал, Таксавата, Билетенер, Халдан, Улугар, Хомоюхен, Бирова, Сурума, Суламмит, Олег Кулисов, Салгир. Халтаранга сол сахала тақсыбатын тұғығар күхіңі көліхіне кемегер олары тұртоғыстоқ күхіңі көліхі шипыла Хуанна Липучке ден растағар. Ордық сымнағыз болан сайынғы кемінгі сілджібі тірігіне түргеннік әләйер Хуанна ұматыгел бағасир болар. Суаппар ханан қайда ғайынырыттың көрін көліхіні талыра ордық. Шипы уланы книгалы лөтке, музыка қолыбыра. Бұл шипыла бұдан ордық. Кені тұқа бивайсеген музыка шипыта. А так асалге ула кені наоборот. Асалге джепап кейін. Батарги бета на киб, олиен, кейн тупат. За счет ламели, бо кине ламели, он арлем бер липучка, олиен кине тормозной путь, кине ну бдан короче волос. Уанча сылсу опардыр састақ Байбал Павлов майаттан кыхыны көліхі көрек әлбет. Аянға темир көлі көліхеті қаян дүчігей болуқтақ ден. Білетер. Кыхыны көліхетін нағас липучка болуқтақ бұла. Томат, халтыры бат, басарандыра. Мы на качестве это. Джокуская магнега хартус петигоригус джон кухнга калюхаго лартары шармонтаж анын саппаттарыда. Билеген халлан жатым ненерар болан күнге кетчабыта 5-6 масына келен кухнга рихинага улары таллар. Кыр гурзовой дырым мен урабыз. Атак ул хаттар хоқ, микроавтобус тарайын. Туманны уазиктары кырыны маркта бардын урабыз. Джон Сергей Аттырсы сезонны көлуе ден суақ. Жыл кеметтен көрін қаян доллары тар хачысты батыгар ирық сулақ болбатақ әте сокон ирдебілі болар. Ирдебіл демнаны куапка бар. 12,5 техническое исправное состояние транспортных средств. Оно ликовой масынарға уланы 1,6 мм бұқтағы разрешенный размера шинатын кені. Грузовой дырға уланы 1 мм бұқтағы. Статистика көрдерінен республикар дүнен халтырантан түріттемет уан сол сақала тақсыбыт. Бұл сасқа қатағыңы уаны күйінгі тоңыру сағына бұл күрдің сол сақалары білетеметтер. Гос инспектордар етінерілерінен халтыран кемге сопардар дистанцияны ордық болғай үргі тұр, етенне ордық болғам тұны саты сілджарджан ұрарғытығар ұңыраллар. Солу тұрырға қаяндағыны масыны тоқтан хегіне хардарын белен арабаран бейді солу тұра тақытына олыққа көтталы өскетесуға. Олег Олесов, Гаврил Джишков, Сахатил Бенте, Джакускай.